ʻEiki, ʻoku mau kamata pea mau hanga ʻo ʻamanaki fakataha, fakatapui maʻau. 678 ko e mita lōloa. 678 mita lōloa. ʻEiki, ʻoku mau kamata pea mau hanga ʻo ʻamanaki fakataha, fakatapui maʻau. ʻOfa ke ke teuʻi au, ko e taha kuo fai. Ngāue maʻau, ke langa ho siasi. Mōnitā, ki he ivi hoʻo kelesi. Lele ʻa e fakataha, ki he ivi hoʻo māfimafī. Siʻo kau fili ʻeni, ke mau fakatapui. Fakataha ʻe fai, ʻe sea mo e angi. Fakakoloa. Fakataha. kimoutolu. 679 ko e mita nounou. 679 kātaki ko e mita ngofua. 679 mita ngofua. ʻEiki, ʻo ka mau ka lotu ke ʻafio mai. ʻEiki, Laumālie Fotu ho loto siasi. 679 ko e mita ngofua, mita ngofua. 679 mita ngofua. ʻEiki, ʻo ka mau ka lotu ke ʻafio mai. ʻEiki, Laumālie Fotu ho loto siasi. ʻEiki, ʻo ka mau lotu ke ʻafio mai. Ko Kelesi ke ope mai. Ko e ʻEiki ko Satai, ko e nonga ho kakai. ʻOmi ivi ho maama mei ho loto. Fonu ho kotoa ʻi he fakataha. ʻĒmeni. ʻEiki ke pehē. Mau lotu ke tali ʻemau kole. ʻIa Sīsū. Tau lotu, tali mai ʻetau lotu. Mālō, mālō. Tamai ʻaloʻofa ʻi he ʻAfiona. ʻEiki, fakafetaʻi mo fakamālō mau ʻai pē ki ho ngaahi ʻaloʻofa pea ʻoua naʻa ngalo ʻemau moʻui mai ai. Ko e ʻEiki, mau fakafetaʻi ʻi he kātoa mai ki Selusalema, ʻo hanga ki Nuʻusila. ʻIo, ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua, ko koe ʻa e meʻa kotoa ʻi he langi mo māmani. Ka ko ia pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai. ʻEiki, fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. ʻIo, fakakakato mai ʻemau moʻui, ʻo fakatātaaʻi mai ʻemau moʻui he kotoa pē. mei he ngaahi tapa kehekehe ʻoku mau ō mai mei ai. ʻIo ʻEiki, he ʻoku lelei e meʻa kotoa, ʻio ʻoku tau ai. Fakafetaʻi kiate koe ʻEiki, ʻio ho ngaahi haha, mo e pekia, ʻio ʻEiki, pea ke toe tuʻu, pea ʻoku mau toe tuʻu kotoa ai ki homau ngaahi laumālie. ʻOmai e maama he ʻaho, ʻomai e maama he laumālie, ʻi homau ngaahi loto tāutaha kotoa pē. ʻEiki, feitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻio fakamolemole ʻa Pātanai, tuku mai ha ngaahi ʻaho, faingamālie, ke fai ai ho ngaahi ngāue, ʻi he moʻoni mo e totonu ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko mautolu ko e ngaahi efu pē, ko mautolu ʻEiki ko e fānau, ʻio ko e neongo ko e fānau fakatupu hauhau. ʻEiki, feitaulalo, fakamolemole, ʻio ʻEiki, he lotu ʻa e mate, ke hanga fakakakato, ke tau feohi pē mo koe he ʻaho ni. ʻIo ke toe ngaahi ngāue ʻEiki, ʻi ho Laumālie tataki, ʻio ke mau maʻu ha mālohi, ngaahi tāpuaki ke mau lave hano kotoa ai pē. ʻEiki, feitaulalo, ʻio, tali ʻa e lotu mo e hū ʻa e mate ni ʻia Kalaisi. Mālō, mālō. Mau fakafetaʻi. Taʻefinoa e ʻofa. Taʻefononga hao. Lau homau monū mo e tāpuaki. Tala e mālō kuo ke fai maʻa kimautolu. Ko ia. Fakafetaʻi atu ki langi taupotu. Fakamālō atu. ʻOfa mo hotau ivi ka mau lave ai. ʻAmanaki ʻoku hoko tatau ki he ʻakau ʻo e moʻui. Kau fuakata mo e kau selafimi ʻo loto langi. Mau talaki e tapuhā ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ʻofa. Tau fonua e ʻamanaki ʻoku tatau ki he ʻakau ʻo e moʻui. ʻAna ua mei vaha e potu ʻo e faingataʻa. Ko ia. Ka mei ua ke pongipongi ni te ua ki hono fakatahaʻanga. Mālō. Ke toa e vaivai ka nei ka e ha tau ke ko ala malava. Ko ia. Ko ia, ko ena, hala kono ka mono ngaahi ngā fakatungi au ia hau. Mālō. Fangunga he pongipongi ʻa ē ʻoku mau ʻi ai. ʻOsi fakahā kiate koe ʻa e ʻApilili. ʻAmanaki ʻa Sihova kiate koe. ʻA ē ko ē ʻoku ʻikai ke angatonu. Loto ki he ʻofa. ʻEva mo ʻOtua. Kuo ke tatala e kulonga ʻo e pō. Ka ke fakaʻatā pea ke fakangofua e 93. Tō ʻi loto Saione, haikitete tafianga mai. Ko ia. Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai. ʻA e ivi hoʻo kelesi, ʻa hoʻo kanokato. ʻA e mafai, tokia e fatongia. ʻIa koe ʻemau fakafetaʻi. Pea pehē fale ʻo ʻIsileli, ʻa e fale ʻo ʻĒlone. Ke ʻi ai homau leʻo atu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ka ke fononga hao kuo fai mei taʻehāmai. ʻIa ke loto ki he ʻAfiona he pongipongi fakakoloa. ʻAi mālie ʻemau fononga ʻo fakatahataha kimautolu mei he ʻOtua. Hake pea mo e hiko mai matangi e fenua. ʻafio eni ʻa Sihova. Ko e matapā eni ki he langi. Ko e hakeʻanga ē ʻo ʻemau lotu. Ko e ifoʻanga ē ʻo e ngaahi tāpuaki. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa lahi. ʻEiki taumata hoʻo. Lave, kolu e loto he fiefia. Tui ko e taimi pea mo ʻItālia. Ka ko ʻemau pongipongi ko ʻemau fakafetaʻi. Holo e fononga pea mau aʻusia ʻi he pongipongi ʻo e Mālō. Mau tali atu Laumālie ʻo ʻio mai ʻo mau tali. ʻIo. ʻEiki e fatongia ko e lakanga tuku pē ia ki ho ʻAfio. Hāʻele mai ʻo fai homau fakamaama. ʻIo. ʻI he sino, ʻatamai mo homau laumālie. Mālō. Lunga fatongia. Laumālie Māʻoniʻoni. Mai ʻo lotoloto he fakatahaʻanga ʻo kakai. Fakakaukau ha meʻa ke langa ʻaki hoʻo ngāue. Ka muʻa ʻo koko ngā fanongo ai ngaahi kau mai mai. Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka ko homau Mālō, ʻetau lotu. ʻOku ʻi ai pē kau konifelenisi kakato. Mou meʻa heni. ʻE hoko atu ʻetau fakataha, kamata ʻetau fakataha ke fili ʻetau sekelitali, ʻetau konifelenisi. Kātaki, ʻoua toe ō. Kae meʻa atu e toenga ia ʻo e kāingalotu. Ko e mita nounou, 684 ko e mita nounou. 684 ko e mita nounou. Tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi heʻetau kamataʻi ʻetau fakataha. 684 ko e mita nounou. Tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻetau kamataʻi ʻetau fakataha. moʻoni pea loto taha. Ke ke ʻofoʻofani ki hotau ʻOtua. Ke monūʻia, pea lelei. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakalauʻi ʻa e Tamai, Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ngaahi ʻaloʻofa, nonga melino ʻo tāpuaki, ʻo tataki kiate kimautolu ni, hono kotoa pē, pehē ki he toenga ʻo e siasi, ʻo ʻamanaki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻIo, kātaki kae meʻa atu e toenga ʻo e siasi, kau mai. ʻIo, ngaahi ʻea ko ena ʻoku ʻatā, ʻoku mai ki ai, meʻa atu e toenga ia. Mālō ʻaupito e mamata mai. ʻIkai ke live atu e tokotaha, private. Tokotaha fakakonferenisi. Kau ki record pē ka toki foki atu live ʻanai. Ngaahi meʻa ʻo au kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu kimoutolu, kae pē tuʻu tau mou mamata mai. Mālō.